3,7 sekundit. No, jebimine käib. Jebimine on äge. Seni kaua, kuni sa ei see ennast ära jebi. Aga mõlemad ilusasti paigas. Vasak rada saab minema, parem rada veel ootab. Ja mõlemal nii, reaktsiooni aeg 0,42 vasakurajale versus 0,3 paremarajale. No, indeks on ees, kas näed sa? Ja sõidab ennast lõh.